Pnawn da, croeso I Gweminarau GwE pnawn 'ma. Dwi'n falch o weld bod y lot ohonoch chi yma. Mae yna drost 130 ohonoch chi'n gwylio, sydd yn neis gweld gymaint ohonoch chi wedi rhoi eich amser pnawn 'ma I ymuno hefo ni. Felly croeso, Gweminarau byw ydy hwn. Da ni yma yn gwneud hyn yn fyw. Profodaethau newydd I ni, felly plis byddwch yn amyneddgar. Da ni dal yn trio dod I arfer hefo'r dechnoleg. Mae'n chydig o stwff, da ni dal yn gweld chydig o gymhlethdoda wrth I ni wneud y math yma o bethau. Wedyn, plis byddwch yn amyneddgar efo ni pnawn 'ma. O ran eich safbwynt chi wan, os ydych chi'n colli cysylltiad yn ystod y sesiwn pnawn 'ma, dudwch bod eich sgrin chi'n hewi neu rhywbeth felly, jyst ceiwch y Teams I lawr, agorwch o eto, a cliciwch ar y link, a mi wneith hwnnw wedyn helpu chi I ail ymuno hefo y sesiwn. Mi allwch chi wedyn sgrolio nôl I lle bynnag oedd chi orffan, so mae bosib I chi reweindio, os ydych chi eisiau gwrando rhywbeth eto yn ystod y pnawn, allwch chi reweindio I lle bynnag ydych chi eisiau ail gydio ni. Wedyn y sesiwn byw, yr holl reswm da ni'n gwneud hyn yn fyw ydy fel bod chi'n cael gofyn cwestiynau. So mae gennym ni Osian a Sian yn eistedd yma hefo ni yn y cefndir heddiw, a maen nhw'n mynd I fod yn ateb, neu trio gorau I ateb eich cwestiynau chi. So mi allwch chi ar y cwestiwn drwy glicio ar yr adran Q&A, ac I ddod o hyd I hwnnw, ydych chi angen edrych ar ochr dde eich sgrin, a mi wnewch chi weld swigan siarad, a mae yna ofynod yng nghanol swigan siarad yna. Felly, os wnewch chi glicio ar hwnnw, mi gewch chi gyfle wedyn I yrru cwestiwn I mewn. A fel dwi'n dweud, mae Osian a Sian mynd I fod yn wneud I gorau I ateb eich cwestiynau chi yn ystod y pnawn. Mi fyddai'n cyflwyno chydig I chi heddiw, mi fydd yng nghydweithwyr I Hywel, lot o'n chi'n nabod Hywel yn barod, fydd Hywel hefyd yn cyflwyno ambell I beth. Wedyn, mae croeso chi ar y cwestiwn am un o'r cyflwyniadau, neu mae croeso chi ar y cwestiwn cyffredinol yn ymwneud efo hwb. So'r ffocws pnawn 'ma ydy hwb. Lot o'n chi'n gyfarwydd efo hwb, chi'n defnyddio hwn rheolaidd iawn o'n dwi'n siŵr yn ystod y cyfnod yma o ddysgu o bell. Be da ni eisiau gwneud pnawn 'ma, jyst rhoi trosolwg cyflym I chi o bob dim sydd ar gael. Ella bod chi'n gwybod am lot o'r tools yn barod, ond ella bod ambell I beth newydd yna I chi fynd I chwilio ymhellach. So yn ystod y sesiwn, mi fyddwn ni yn rhannu adnodd efo chi. Fydd yr adnodd yma'n cynnig lot o gefnogaeth pellach I chi. So dydwch am y Hywel yn siarad am Flipgrid efo chi enghraifft pnawn 'ma. Os ydych chi eisiau dysgu mwy am Flipgrid, mi fydd yna links yn y ddogfen da ni'n mynd I rannu hefo chi mwyn I chi gael dod o hyd I mwy o fideos I fwy o ddeunydd dysgu proffesiynol ar-lein. Mae jyst yn tynnu'r pwysau oddi arna chi lle bod chi'n gorfod gwneud lot o nodiadau yn ystod y sesiwn pro 'ma. So fydd y ddogfen yn cael ei rhannu drwy'r adran Q&A. Dwi'n siŵr bod Hywel wrthi yn y cefndir rwan yn rhannu y link yma hefo chi. I gychwyn pnawn 'ma, mae gennym ni westau arbennig. Mae gennym ni Pete Thomas yma. Mae Pete yn aelod o dîm hwb yn gweithio lawr yn Ne Cymru. Mae Pete yn fod yn rhan o'r tîm hwb ers I hwb gael ei ffurfio. So mae o'n dod I chydig o gefndir I ni pnawn 'ma ynglyn â beth I hanes hwb, beth I stori tu ôl yr holl beth, beth I'r egwyddorion ag ati. Mae Pete yn dysgu Cymraeg, felly mae mwyafrif y gyflwyniad yn mynd I fod yn Saesneg, ond dwi'n siŵr wneith o roi rhyw bwt bach yn Gymraeg yn ei gychwyn. Felly, thank you Pete, over to you. Pnawn da, helo. Diolch yn fawr, Gwion. Yes, Peter Thomas ydw I, aelod o'r dîm hwb yn Lywodraeth Cymru. Dwi wrth fy modd I fod yma. Diolch yn fawr iawn i'r dîm o'r GwE am y gwahoddiad. Diolch yn fawr. Mae rhaid I fi'n dweud fel dywedodd Gwion bod dwi'n dal yn dysgu'r iaith, felly dwi ddim yn digon hyderus I gyflwyno gweddill yng Nghymraeg yn iawn. Felly, dwi hefyd yn dod o'r gymoedd De Gymru a dwi'n siarad fel Wenglish mwy na Cymraeg proper. So, sorry, I'm going to be presenting in English for the rest of this session. So I'm just going to share my slides now and hopefully you'll be able to see those appearing on screen any second now. Yes, okay, right, so I've got the thumbs up. Here we go then. So I'm going to make my way through these slides so everyone can see what I'm talking about here. So let's get started. I need to click a couple of buttons. Okay, so hub. Hub
digital learning platform for Wales. You've probably heard of it. I hope you have. It began back in 2012. It's a Welsh word, hub, meaning a boost or a nudge or like a spur to move things on. But it's also a play on that English word of hub, and it's the centre of things. And that's very much how we see hub now, as the centre of education in Wales. And I've got a little diagram to show you how that works in a minute, where hub, with a school and hub at the heart of that, is the centre of everything that we're doing. So the official line you can see on the screen is that it's the Welsh Government strategic digital channel to support the delivery of the curriculum in Wales. So hub holds lots and lots of information. So the important things to really be aware of if you haven't seen hub lately: hundreds of thousands of resources. They're all bilingual, the ones that are published by us. There's also an area where teachers can share. So they could be bilingual resources. They could be ones that you've created that you found useful and wanted to share. And we'd really encourage teachers to share those now if they could. That would be great at this time. Together with the resources, once you log in, and every teacher in Wales has access to a login now, and every learner in Wales as well, which is a really important point. There's 550,000 accounts now, making us a really, really big technical enterprise, if you like. Professional learning information all housed on hub, lots and lots of information about what goes on in the curriculum and what goes on for professional learning to support your needs as the curriculum changes, and lots of important information about online safety too. So online safety is a massive part of what we do. We really try our very best to ensure that everything on the platform is safe and secure, or as safe and secure as possible for yourselves and our learners. It's a really important aspect of what we do. So we call it the golden thread that runs through everything in hub. Okay, I'm just going to click on to the next slide now. It's interesting, I can't see what you can see at the moment. Let's have a look. I'm hoping you can see the hub program up there. So this program, it just summarizes what it's all about. So you've no doubt heard of Successful Futures. Our successor to that is the Education in Wales, our national mission document you can see on the right of the screen there. And the whole point of hub being in existence is what you can see in the text. It's all about inspiring teachers and learners to confidently use digital tools and digital resources, whilst also developing culture, competency, skills and knowledge. So it's really important stuff deep in the heart of what Wales is today and where Wales is going. We think hub is a really central part to that. I'm just going to click another button to move on and show you this slide. So hub, as I say, is quite big, but we're also very agile. So we've recently changed a lot of the content in hub, specifically to do with the situation we found ourselves in, teaching from home, learning from home. So we've been able to launch, with the help of the regions, an entire area on hub that was about staying safe and staying learning. So lots and lots of resources on there. There's a big yellow banner on the front page of hub. If you haven't seen it, lately, have a look. That big banner takes you through the distance learning resources, and from there you can find all sorts of information that's up to date and relevant. And that was pulled together really quickly, because we can. Hub is very adaptable like that and agile, and we pride ourselves on listening to what teachers need. So we've built that there, so please have a look. The other one that's arrowed on the screen is the Keeping Safe Online zone. So this is part of hub, and in particular I'm pointing out there the publications area and the live streaming guidance. So there's been lots and lots of talk about how live streaming fits in, and whether you should be doing it or shouldn't be doing it. So we've published some guidance that recommends things that you take into account, things that you need to be aware of, and suggests things that teachers, in wanting to communicate and work with their learners from home, need to be thinking about before going for a live lesson. So definitely worth a look if you've got any of those plans in your school. Okay. Next up is our program outcomes. So these things have been the same since I joined the team back in 2012. Nothing's changed here. It's all about increased learner attainment, improving digital technology and saving schools money. So buying things on a national scale is a fantastic way to save money. We all benefit from economies of scale. But I think
as a teacher myself, the bottom two are the most important from a teaching perspective. So we've now, through Hub, enabled all of our learners, whichever school they're in, whichever device they like to use, to have access to a unified set of tools. They're all available consistently across all sorts of platforms. So if your favorite device is an iPad, you can access Hub tools through it and get pretty similar experiences to somebody using a standard PC or a really posh Mac or an Android app or on a phone, whatever it happens to be. So that's really important. And the last one there, greater collaboration, is also critical for us because, you know, we're developing a new curriculum here in Wales. We don't want every teacher recreating the wheel in every corner of the country. We want people to be able to work together, and Hub offers this collaboration on a national basis. We're not expecting schools to work in isolation. We need you to work with other teachers to share your experiences, and there are lots of ways of doing that through Hub. And that is also the case for learners in your school too. Okay, so I'm going to show you a diagram now that is a pretty complicated looking diagram. This thing is our summary, if you like, of the state of the Hub ecosystem. So you can see the school there right at the center of it, and this is what drives the whole program really. So making sure that schools are able to have what they need to deliver what they need to deliver. So you can see the box in the middle is the school, lots of little Wi-Fi symbols and network points and all that sort of thing with digital technology around and about. And we're in a pretty unique position now in Wales where we've got an agreement from all of the local authorities in Wales. We have support from all of the regions in Wales as well in terms of school improvement and support with continuing professional development. We've got an online digital platform through Hub, which is delivering cutting edge, top of the range digital tools. And we've also got a broadband system. So every single school in Wales is now connected to superfast broadband Cymru. And we're working on a programme with schools and local authorities to make sure that that broadband that comes to the school is actually available in every part of the school. So we don't have dead spots in certain classrooms or halls that don't have internet and so on. And we spent somewhere near £50 million last year on making sure infrastructure was right. And again, on a national basis, that's saved lots and lots of money. And that money's been reinvested, and LAs are busy looking at using the money this time, this was £30 million this year, to supply devices for schools. So it's a pretty unique stance. We are the envy of the local home nation. So, you know, England across the border, they're looking over and wondering how on earth we've managed to get such a consistent approach. The other nations, we've leapt ahead in terms of Scotland and Northern Ireland as well, looking at what's going on in Wales. But we feel we're in a pretty strong position. And again, if you haven't looked at Hub lately or you're not making most use of it, there's a reason for that. And lots of people are using Hub. So please have a look. Okay. Let me make sure we're on the right slide. So I'm moving on to Hub program headlines. Hopefully I'm looking at Gweminarau to see if he's seeing the same as me. He is fantastic. Okay, so I've got a couple of pages of lots of text. And when I was in school, I would never have allowed learners to use this amount of writing on a slide. So apologies for that if it's driving you mad. But just to skip through some of these, I won't dwell on them. Rewind and watch it later if you really want to. But lots and lots of investment in broadband, £50 million ed tech digital infrastructure. All maintained schools have access to Hub. There's a huge deal with the National Microsoft licensing deal, which I'll come back to in a moment, allowing everybody to download the entire Office package. And then huge opportunities with device management as well. Okay, so one more slide of writing that looks a bit like this Hub program headlines. So you should be seeing 10.6 million monthly page views, which is quite a lot of page views. We've had some huge increase in the last couple of months, but the steady progress, and I'll show you a picture of this in a moment, has been upwards, and more people are using Hub. Typically at the moment, we're looking at about 99% or more of schools using Hub actively, and over the last year, 100% of schools logged into Hub at some point. Lots and lots of increase in usage, and in particular, one of the tools that's seen a huge jump was from April last year to April of this year, the Google suite through Hub, the G Suite for Education, with 1,000% increase in usage. So lots and lots of people taking advantage of the fact that one username and password gets you access to all sorts of tools, but in particular, the ease of access and ease of use of Google Classroom. Okay.
I'm going to move on one, and hopefully you can see my stats appearing on your screens now. So it's probably a little bit small, but this graph is basically a pictorial view of what I was saying. You can see the big spike on the right hand side there where everybody went into lockdown and everybody suddenly panicked about, oh, we need to use Hub. Oh, Gwion's waving at me. Are you not seeing the right slide? Let me just check. I can't see that slide, Pete. Sorry. Oh, sorry. Let me just do a There we go, click. it's back now. Oh, okay. Okay, so that's one. Thanks, Gwion. Lots of pictures are going on there, lots of detail, but don't worry about the detail. The point I'm trying to show you is really that it's a steady increase upwards, that sort of line of lots and lots more people using Hub. It's definitely not going away. It's been here for 8 years now, and it's going to be the home to the new curriculum in 2022. So it's, you know, that'll have been 10 years in existence before long. It's approaching fast. Okay, so I think I'm going to try and quickly deal with some of these questions because I know the team are going to get hurriedly into talking about the tools available in Hub. My first slide now is why use Hub? Well, lots of reasons. I've tried to outline a few, but these are a few that sort of summarize that. Centrally funded, absolutely free. I'm not supposed to say free. I'm supposed to say it's paid for centrally by Welsh Government. No cost to school to use Hub at all. I've mentioned equity of access, so everybody in the country has this level playing field to start from. You may go on and do wonderful other things, but everybody has the same baseline. The national Microsoft licensing deal, I briefly mentioned it, but just to say what this means is that the deal we have now means all learners and all teachers in Wales can download and install the latest version of Office on any of their devices, up to 15 devices, so PCs, Macs, phones, tablets, and make use of that latest offer for nothing, for absolutely free. So it's definitely worth something to look at. The third bullet there is about impact of poverty on attainment. I think that's self-explanatory. We think this is a really big deal. It allows all our learners with even old devices, as long as they've got a web browser, they can access the latest tools. There's no confusion. I remember when I was in school of people coming in with homework done in a newer version than the school had, or an older version than I could read in school, and the chaos of trying to get homework sorted. No, none of that anymore. It's all available in the same standard latest version to everybody. Okay, and then finally, it's that last point of schools can focus on using the money that would have been spent on buying a platform in to make better use as you see fit in school. Okay, now I know lots of people in North Wales are users of Google, so I'm just going to quickly mention the fact I've said already that we've seen a big increase in Google, but some reasons to think about using Google through Hub. There are lots. One of them is that the world isn't entirely Google. Learners need to exposure to other technologies. So the entire stack on Hub consists of things like the award-winning Just Too Easy platform, Microsoft Office, as I've mentioned, and all of the Microsoft software, the Adobe software. So Adobe Spark has just been released, the premium version through Hub. It's one username and password, and I can't stress that enough, single sign-on. So no multiple pages of usernames and passwords that can potentially get lost. And cause all sorts of safeguarding concerns and worries, but here we go, all in one place. Safeguarding, now we looked at as being pretty strict in terms of Hub and what we allow access to through Hub, but that's because we've got teams of people who are busy making sure that what we make available are all safe, secure, configured correctly. There are no safeguarding worries, they're legally correct, you know, the GDPR concerns are all addressed and so on. So we're in a position as a government for a national deployment like Hub to be able to do that. It's not the sort of place a school would be. So we don't want schools worrying about reading terms and conditions or not, as the case may be, and signing up for things that they shouldn't be doing. We can worry about all of that, but use the materials and resources available through Hub to do it. We're regularly tested independently, so we have ethical hackers effectively who try to break the system and then report back, and we fix it and look for improvements. So that's all part of the package. Critical one here, conscious that I'm speaking to you in English and in a Welsh webinar, Welsh language support. Hub is entirely bilingual. All of the Google tools are available through Hub in Welsh. So we are now the second smallest language represented globally in Google.
which is fantastic. So we talked Google UK into convincing Google World to convert all of Drive, Doc, Sheets, Slides, all of that into Welsh. So it's all available through Cymraeg for you through Hub. Okay, I'm going to move on. I'm conscious of time. Let's have a look. Just a mention of we don't need Hub. Okay, lots and lots of schools do. So lots and lots of schools around Wales have seen the value. They see it as a source of national pride, and that's what I'd really like you to do is to look at Hub from that perspective. We're literally world leading with what we're offering through Hub. You save money, you save worry about compliance and GDPR and all of that, and it's one-stop shop. And teachers, whenever I was out talking to teachers, all said they needed everything in one place so that we weren't going to Learn in Wales or gov.wales and so on, all these different websites. So it's all in one place. Lots of money can be saved using our licensing agreements, and it's not going away effectively, but the critical line at the bottom there is about support from the Hub team too. So if you manage all of your own IT provisions and all your IT services, then you are IT support to all your staff and learners and potentially parents at the moment. That's not the case for Hub. Supported internally by the Hub team dedicated service desk. When things go wrong, you can phone or email and get support. Okay, so just a quick mention, hopefully you can see two documents up on the screen now. These are news stories that talk about the fact that we've invested £50 million and £3 million now to support digitally excluded learners recently. These sums of money, these grants are available for people using Hub, so we don't want you to miss out by not taking part and not using Hub or seeing the benefits. Okay, I'm very nearly at the end of my slide deck. I just want to make sure you are aware of the Hub webinars. So hopefully you can see the Hub webinars advertised up there. We've had lots and lots of input into these from suppliers that are part of Hub. So Adobe's been really, really popular, very popular. Flipgrid, just too easy. Microsoft tools, all there. If you're interested in sitting into some more webinars before going back to school, have a look on the front page of Hub. The home page has a link to a place where you can sign up and join the webinars. You can watch them all back, all the ones that have been recorded if you want to pick and choose through Stream, through Hub. So log in with your Hub account, go to Stream in Office 365, and you can watch all of the webinars back. And that brings me to the end of my slide deck. So any questions that I need to address from the Q&A, please? I don't think there's any questions that I need to address, Pete. Thank you very much for that presentation. It's really interesting to see how Hub's grown and evolved over the past couple of years. So if anybody has any questions for Pete, os gyda unrhyw gwestiwn yn eisiau holi Pete, please gyrwch cwestiynau mewn drwy yr Q&A. Da ni cael ambell i gwestiwn hyd yn hyn, wedyn please cadwch y cwestiynau yma i ddod with Pete efo ni am ryw 5 munud bach eto, a bydd yn eistedd yn y cefndir yn ateb unrhyw gwestiwn sgwnnwch chi'n ymwneud hefo Hub yn gyffredinol. Am weddill y sesiwn rwan, beth da ni'n mynd i wneud ydy edrych ar y gwahanol offer a'r gwasanaethau sydd ar gael i chi wan drwy Hub. Yn amlwg mewn chydig llai na awr, allan nhw ddim mynd drwy lot o fanylder. Ond beth da ni'n mynd i wneud, jyst rhoi trosolwg sydyn o bob dim, hefo'r gobaith wedyn bod chi'n mynd i weld wbath newydd, wbath allwch chi fynd o yma heddiw i edrych ymhellach i mewn iddo fo. Dwi newydd rannu'r link eto yn yr adran chat, yn yr adran Q&A, os wnewch chi edrych. Dyma link yr adrodd unwaith eto. Os wnewch chi glicio ar y link yna, wneith hwnna mynd â chi drwodd i'r adnodd. Nath Pete sôn am webinars. Mae manylion y webinars hefyd ar yr adnodd yma. Mae manylion yna ar sut ydych chi'n dod o hyd ac sut allwch chi wylio y webinars sydd wedi bod ar y gwahanol wasanaethau. Sut allwch chi wylio hynny yn ôl. Reit, dwi'n mynd i fynd drosodd wan at Howell. Sori, mae gennym ni un cwestiwn wedi cyrraedd yma gan Sharon Edwards yn dweud bod yr ysgol wedi bod yn gytraffarth yn ystod cyfnod y profyn cenedlaethol, sgrin yr hewi ac ati. Da ni'n gobeithio wan, Sharon, bod hwn yn mynd i fod yn broblem yn y dyfodol. Fel ydodd Pete, mae'n dipyn o bres yn cael ei fuddsoddi, eitha dipyn o bres yn cael ei fuddsoddi. Mae 50 miliwn wedi cael ei wario yn ystod y flwyddyn ariannol dwytha, mwyn gwella is-adeilad yr ysgolion. Beth ni'n golygu efo is-adeilad ydy cysylltiad band eang yr ysgol
a mae'r ysgol yn mynd i fod yn derbyn mwy o offer gan yr awdurdod lleol. Wedyn, be sy'n mynd i fod yn digwydd gobeithio ydy bod cyswllt band eang ysgolion yn mynd i wella, mynd i gynyddu, sy'n golygu bod ni'n mynd i weld llai o drafferthion o ran y sgrin yr hewi ag ati. Yn amlwg, defysiadau newydd yn mynd i weithio'n gyflymach, so da ni'n gobeithio fydd y problemau yma jyst yn bethau rhyw fath o teething issues yn ystod y blynyddoedd cyntaf, a da ni'n gobeithio fydd hyn yn mynd problemau dros y blynyddoedd nesaf. Diolch Sharon am y cwestiwn. Unrhyw un arall o'r cwestiwn, plis gyrwch i mewn, a nawn ni drio ateb un yn ystod y sesiwn pro yma. Dwi'n mynd i chi drosodd i Hywel. Mae Hywel yn gychwyn drwy siarad am Office 365 pro yma. Diolch Hywel. Diolch yn fawr iawn, Gwion. Diolch i Pete, a gobeithio fod pawb yn iawn. Felly, ia, da ni'n mynd i edrych ar chydig o offer sydd ar gael ar hwb. Ond er mwyn gwneud hynny, mae'n rhaid mewn gofnodi hwb gyntaf. Felly, yn gyntaf, so ni'n pwyso'r dewislen yn fan hyn. Dim ond y 9 peth yna sydd ar gael. Felly, yn syth wrth mewn gofnodi, mae'n fwy o bethau yn dod yn rhan ohono fo. Felly. Just aros yn fan hyn rwan. Dyn ni'n clicio'r dewislen tro yma, a wedyn gywch chi lot mwy o bethau. Felly, peth gyntaf nhw'n i edrych ar efo di Office 365. Dwi am mynd fewn i hwnna. Clicio fan hyn. A wedyn dwi'n cael gweld yr holl feddalwedd sydd ar gael drwy Office 365. Felly, fan hyn, mae pawb yn gyfarwydd efo hwn, dwi'n siŵr. Outlook, sef eich e-byst chi. OneDrive ydy lle ydych chi'n gallu storio gwaith neu dogfennau, felly mae hwnna'n unlimited. Ia, hwnna ydy'r core cwmwl. Ddim gennych chi'r Word, ydych chi'n gyfarwydd efo Word, dwi'n siŵr, Excel a PowerPoint. Ond mae'r rhaid jyst cofio bod hein yn fersiwn ar-lein o Microsoft 365, Office 365. Ac yn fan hyn, mae posib lawrlwytho yr fersiwn llawn ohono fo. Felly be mae hwnna'n neud ydy gosod Word, Excel a PowerPoint ar eich cyfrifiadur, a mae yna fwy o nodweddion rydych chi ddefnyddio fanna. Yn enwedig Excel. Rach dim pethau fysa chi'n o reidrwydd eisiau cael access iddo fo, ond mae hwnna'n rach yn ateb rhai cwestiynau pam bod chi'n gweld rhai pethau. Dyma gennych chi OneNote, sef ffordd hawdd o gadw nodiadau. Lot o bobl yn defnyddio Teams erbyn hyn, fatha dyn ni'n defnyddio heddiw. Class Notebook fel OneNote ar gyfer y ddosbarth. GwE yn ffordd o greu adroddiadau neu cyflwyniadau sydd yn interactive. Microsoft Forms, ffordd o greu holiaduron a cael atebion yn ôl, neu quiz os ydych chi eisiau plant, a fel mae Pete newydd sôn wan, a Microsoft Stream. Felly dyma fersiwn fatha YouTube, Microsoft o YouTube mewn ffordd. Felly dyma lle mae'r Gweminarau yn cael ei cadw os wedi cael ei defnyddio ar hwb. Reit, felly dwi'n mynd i ddod allan o hwn wan, a beth sy'n diddorol ydy be mae Microsoft wedi gwneud. Mae Microsoft wedi prynu Flipgrid hefyd. Felly yn rhan, yn ogystal Office 365, mae Microsoft yn ei gynnig, mae Flipgrid hefyd. Felly os yw'n i glicio'r Flipgrid wan, ydych chi wedyn yn dod at dudalen tebyg i hon. Yn bwysig fan hyn, cofio pa un o hein ydych chi'n defnyddio gyntaf. Felly, os ydych chi'n defnyddio Microsoft y tro cyntaf, mae'n bwysig defnyddio Microsoft bob tro wedyn, achos beth mae'n neud, mae'n creu 2 gyfrif gwahanol. Just cofiwch i ble ydych chi'n mynd, okay? Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio yr un Google. Gael gweld fan hyn. Wedyn mae'n gofyn i chi fewn gofnodi eto. A wedyn mae'n dod â chi at sgrin tebyg i hon. Dyma ni. Felly, y iaith mae Flipgrid yn defnyddio ydy grids, fel ydych chi'n gweld fan hyn, gen i 9 grid. Felly, be mae'n hyn olygu ydy bod gen i 9 dosbarth mewn ffordd, okay? A wedyn, yn syml, os dwi eisiau creu dosbarth newydd, dwi'n mynd i add new grid. Fan hyn. Ac os na i wneud un sydyn rwan, mynd â chi drwy bethau fel hyn. Ond mae yna fideos ar-lein sy'n danos sut i wneud hyn. A mae yna fideos yn rhan o'r link dyn ni wedi yrru chi yn mynd i fwy o fanylder o hynny lle. Felly'r grids chi, di'ch dosbarthiadau chi, a wedyn sy'n ni'n edrych ar yr un yma wan, ar y dosbarth gweithdy digidol yma,
Yn fan hyn, mae gen i 5 fideo yn rhan o hwn yn fan hyn, oce? Fes o'n i'n mynd mewn i fyma, a mae gen i un topic. So dyna'r iaith arall ydych chi eisiau gofio ydy y topic ydy'ch tasgau chi. Felly o fewn y dosbarth yma, mae gen i un tasg a mae yna 5 fideo wedi dod nôl atai. Okay? Fe fewn i fan hyn. A'r dasg o'n i wedi osod oedd diwrnod Mabel Gampau. Okay? Yn amlwg rwan, fydden ni'n cael diwrnod Mabel Gampau. Felly ni wedi gofyn wrth bobl creu rhyw fideo nhw'n hunain yn rhedeg a gyrru fo nôl. Felly ffordd o greu topic ar ôl mynd fewn i'r dosbarth ydy add new topic. Felly clicio ar hwn, a wedyn mae'n mynd â chi drwy bethau yn fan hyn rwan. Okay, felly nhw'n i'n gwneud unrhyw fath yn union yn gwneud Mabel Gampau. Jyst er mwyn i chi gael gweld. Felly be ydy Flipgrid ydy ffordd i'r athro recordio fideo yn y fo ei hun, neu hi, yn cyflwyno'r dasg ac yn dweud, helo blant, yn y blaen, be dwi eisiau chi wneud tro yma, ydy dwi eisiau chi wedi wneud tasg Mabel Gampau a postio fideo nôl i fi os gwelwch yn dda. Okay? Felly, ydych chi roi chydig bach mwy o fanylion y fan hyn. Ond na i jyst roi adla fel rwan. Sgrolio lawr, jyst er mwyn dangos pethau i chi. O ran recording time, ydych chi newid yr amser yma. Felly mae'r plant ar hyn o bryd yn cael 2 funud. Ydych chi'n newid o i 10 neu 15 eiliad. Dibynnu ar y cwestiwn. Os ydych chi eisiau ateb sydyn, ydych chi'n gyfyngu o i 15 eiliad. Felly dwi'n hapus efo 2 funud. Felly, wedyn mae hwn yn bwysig ofnadwy. Okay? Felly hwn ydy'r video moderation. I fi, mae o yn default ar hyn o bryd ymlaen. I chi, pam sy'ch chi'n neud un newydd, mae o'n mynd i ddod ffwrdd. Ond mae'n bwysig bod chi'n rhoi ymlaen oherwydd be mae hyn yn olygu. Bod chi'n gallu gweld fideos mae plant wedi rannu efo chi gyntaf er mwyn deud bod nhw'n oce, er mwyn i blant eraill gael gweld nhw. Felly, os ydych chi wedi cael fideo gen rhywun a bod o'n anweddus neu fy'n regi neu beth yna fo, os ydych chi wedyn yn cael gweld y fideo yna gyntaf cyn i yrru allan yn live i'r plant eraill. Felly. Dyn fan hyn, mae gennych chi bethau sydd yn helpu chi. Ydych chi ddefnyddio YouTube er mwyn sbarduno'r gwaith. Ydych chi ffeindio clip ar YouTube er mwyn rhoi fideo Usain Bolt yn hydau 100 metr, fel bod hwnna'n sbardun i'r plant. Neu'r opsiwn mae'r rhan fwy o bobl yn defnyddio ydy record y fideo fan hyn. So os na i glicio ar hwn, mae'n agor y sgrin yma, a mae'n agor opsiynau i chi fan hyn o bethau fedrwch chi wneud. Okay? Mae yna fideo yn rhan o'r ddogfen sy'n dangos chi be mae'r holl bethau i wneud ar hyd y gwylod fan hyn, a hwn fan hyn. Felly, ewch chi edrych ar y fideos er mwyn i chi gael gwybod mwy fanylion. Dyn, gwybod fan hyn, ydych chi'n mynd trwy'r prompt, beth ydych chi be i wneud, a wedyn ar y diwedd, ydych chi'n postio y fideo, ydych chi'n cael cod arno. Wneud y fideo ddanos i chi. Okay? A wedyn mae'n more options yn fan hyn rwan. Felly, sy'n ni'n dod lawr, fedrwch chi roi topic tip i'r plant, fedrwch chi roi attachment, os oes gennych chi ddogfen, ydych chi eisiau'r plant weld fel rhan o'r gwaith, fedrwch chi roi o fanna fel PDF. Er mwyn weld neu unrhyw fath o ddogfen ar hyd, ydych chi'n gweld hyn ar clips YouTube ac yn y blaen. Ar hyn o bryd mae'r topic yn active. Be mae hynny'n olygu ydy bod unwaith ydych chi wedi gosod y topic, mae'r plant neu'r rhieni'n gallu gweld y topic a maen nhw'n gallu postio fideo hefyd. Ond gan bod yr video moderation ymlaen, mae rhaid i fi edrych ar y fideo gyntaf cyn bod neb arall yn gallu weld o. Frozen ydy bod y rhieni na'r plant yn gallu gweld y topic ond bod nhw'n methu ymateb drwy fideo, a mae hydden wrth gwrs yn cuddio fo ar gyfer y plant a rhieni. Mae'n launch a free state yn fan hyn. Mae'n gofyn chi fan hyn os ydych chi eisiau ychwanegu peth fel hyn. Dwi wedi troi view count ag likes i ffwrdd, achos dwi'n eisiau i'r plant feddwl bod nhw mewn rhyw fath o gystadleuaeth lle maen nhw'n cael hyn a hyn o likes a felly. A hefyd hwn dyn fysa posib, neu mae eisiau trafod wrach fel ysgol, os ydych chi'n troi hwn ymlaen, neu ddim. Ar hyn o bryd mae y ffwrdd gen i. Felly, be mae hynny yn olygu ydy mae plentyn wedi postio fideo nôl i chi, yn danos be maen nhw'n wneud. A wedyn mae hwn, os di hwn ymlaen, fysa stiwdant arall yn gallu ymateb i'r fideo yna. Wrach, yn y cyfnod yma, gan bod y plant yn wedi gweld ei gilydd ers gyfnod hir, fysa fo'n neis wrach bod y plant yn gallu cael rhyw drafodaeth efo'i gilydd. Ond wrth gwrs, gan bod yr moderating ymlaen, os ydy rhywun yn replyo i rhywun drwy Flipgrid, mae rhaid i'r athro o'r fideo yna gyntaf cyn bod y plentyn yn weld o. OK, so feedback, mae'n ni'n adrodd basic, a wedyn, unig beth ni'n gwneud i create topic.
Be mae'n gwneud wedyn, mae'n creu cod I chi. Mae'n posib rhannu'r cod ar Teams neu Classroom, neu jyst I gopio fo a rhoi o ar Class Dojo neu CISO, mae'n dibynnu beth ydych chi'n ddefnyddio, a wedyn mae'r plant yn cael ymateb i'r fideo. Mae'n lot mwy o bethau, lot mwy o fanylion am hyn ar y ddogfen dyn ni wedi rannu. Mae'n just dangos yn sydyn rwan sut mae'n edrych fel athro, okay? Neu fel plentyn gyntaf. So ni'n mynd I gryd, sa'i fewn yn ôl I fyna. Dwi wedi creu topic a I fynd I weld, os ni'n pwyso'r view yn fan hyn, dyn ni'n gallu gweld view as a students, felly dyma sut fysa plentyn yn gweld y dasg. Felly dwi wedi gosod fideo. Mae'n gofyn I logio mewn I fan hyn. Felly, dyma sut fysa plentyn yn I weld o. Mi fysa nhw'n gweld hwn, mi fysa nhw'n gweld y fideo dwi wedi creu am ddiwrnod Babagampa, os oes nhw wedi rhoi manylion o fanna, fysa nhw'n fanylion. Felly, be fyddwn nhw'n gwneud I pwyso hwn, gael gweld fideo o'r cyflwyniad, a wedyn, lawr yn fan hyn, maen nhw yn mynd i'r plus, a maen nhw'n gweld bod o'n moderated, a wedyn maen nhw'n cael prompt wedyn I fynd trwy'r fideo a creu fideo eu hunain. A wedyn maen nhw'n just yn postio fel ymatebiad iddo fo. Reit. Felly, dyna sy'n mae'n edrych I blentyn, I athro, pan mae'r pethau'n dod I mewn, ydych chi'n clicio ar hwn, a wedyn yma dwi'n gweld bod yna 5 ymateb wedi bod gan unigolion. Ar hyn o bryd, mae'n hidden. Unwaith ydych chi'n troi hwnna I active, mae'r holl blant yn gallu gweld yr un fideo yna. Felly, os ydych chi'n hapus o'r fideo, jyst cadwch o'n hidden, a ydych chi'n gallu cysylltu fo'r unigolion. I fynd I weld fideos, ydych chi'n clicio ar nhw, ydych chi'n clicio ar un fan hyn. A chi'n gweld ymateb unigol. A yn fanna ydych chi'n gweld bod fi wedi rhoi feedback. Ond os ydych ni'n mynd I un arall, ydych ni'n mynd I fyma lle dwi ddim wedi rhoi feedback I Fion. Gweld enw Fion yn fanna, a wedyn yn fan hyn, fedrwch chi rhoi feedback yn ôl union rhyw fath. So os ydych chi'n clicio ar y bwtwm feedback, mae'n mynd â chi dudalen yma eto, ydych chi roed fideo yn ôl I ymateb I be mae Fion wedi wneud. A dim ond Fion fydd yn gallu gweld hwnna. Ac yn fan hyn, mae'n le I roi comments hefyd, dim ond Fion fydd yn gallu gweld o. Dyma lle mae'n dechrau mynd bach yn, eisiau bod yn wyliadwrus, ydy, os ydych chi'n cadw i'r darn yma, dim ond Fion fydd yn weld o. Ond os ydych chi'n cychwyn rhoi reply yn fan hyn, yr un ffordd, mi fysa'r plant I gyd yn I weld o wedyn. Felly, na I rhoi hwnna I ffwrdd, a wedyn dwi'n meddwl bod fi'n barod rwan I fynd yn ôl at Gwion, os di Gwion yn barod. Diolch yn fawr, diolch yn fawr iawn. Diolch I ti. Felly mae hwyl yn ddangos Flipgrid chi, lot o stwff andros o dda allwch chi'n neud yn defnyddio Flipgrid. Dwi'n siŵr bod lot yn chi wedi defnyddio fo'n barod. Mae werth nodi bod app ar gael, dwi'n cofio sut Hywel dweud yn y fideo. Mae'n app ar gael, allwch chi roed yr app ar ffôn o symudol, allwch chi roed yr app ar iPad neu rhywbeth o tablet. Felly os nad os gan disgyblion chi, os nad bod gynnyn nhw gyfrifiaduron adra, mae bosib iddyn nhw dal fod yn defnyddio Flipgrid yn ystod y cyfnod yma a dros y misoedd nesaf. Unrhyw gwestiwn am Flipgrid, please gyrwch nhw mewn i'r Q&A. Mae'n ambell gwestiwn wedi cyrraedd yn ystod y sesiwn o hyn wedi cael ei atab. Da ni'n mynd ymlaen o'n edrych ar Google for Education. Hwn yn cael ei alw lot o bethau. Gallu bod yn Google for Education, G Suite, ella bod chi wedi dod o draws sawl enw, ond mae'n cyfeirio at yr un peth. Lle dwi eisiau mynd i rannu'r sgrin efo chi'n sydyn. Iawn, mi ddylsech chi allu gweld y sgrin Iwan. Mae Google, fel Pete yn sôn ar gychwyn y sesiwn, mae Google bellach ers rhyw ddyn o mis, ella 2 flynedd, mae o'n rhan o hub. Ella bod eich ysgol chi wedi bod yn defnyddio G Suite yn drwy gyfrifon gwahanol, enghraifft gsuite.cymru neu at ysgolgraig.co.uk, be bynnag di enw'ch ysgol chi. Mae bosib I chi wneud y symud yna drosodd at hub, fel o Pete yn dweud, fel bod chi'n gallu defnyddio yr un enw defnyddiwr ar un cyfrinair ar gyfer cael mynediad at bob dim.
Fel ydych chi'n gweld, ydych chi'n gyd yn gweithio efo plant, ydych chi'n gyd yn gwybod mewn anodd weithiau plant gofio I passwords. Mae'n password ar gyfer TT Rockstars, password ar gyfer G Suite, password ar gyfer Hub ac yn y blaen. Ond mae'n gyfle yna I chi wan I dorri hynny lawr I un cyfrinair, bod yr un cyfrinair yna wedyn yn gweithio ar gyfer bob dim. Felly, wnaethoch chi ar Hub, ydych chi angen mewn gofnodi. Ac unwaith chi wedi mewn gofnodi, mi newch chi weld opsiwn Google for Education yn ymddangos i'w hanner ffordd lawr o'ch tudalen chi. So ar ôl chi glicio ar Google for Education, bydd hwnna fynd â chi wedyn drwodd at dudalen yma sef Google Classroom. Lot o'n chi siŵr wedi defnyddio Google Classroom yn gorffennol. Os di Google Classroom yn hollol newydd i chi, dyma os liciwch chi ydy'r hwb neu'r canolbwynt i'r G Suite. Dyma lle mae yr hyd yn digwydd o safbwynt rhannu gwaith a derbyn gwaith yn ôl gan eich disgyblion. Mae o'n bendant yn hwyluso dipyn golew o waith yn yr ystyr ffordd ydych chi yn gallu gosod tasg, a mae'n andros o ddefnyddiol yn ystod y cyfnod yma o ddysgu o bell. Mae'n golygu bod y gwaith yma'n gallu parhau bod y plant ddim yn eistedd blaenau chi yn y dosbarth. Felly, y darn cyntaf dwi eisiau tynnu'ch sylw chi ato fo ydy grid yma o 9 sgwar. Mae Google yn cyfeirio at hwn efo'r enw waffle, dwi'n licio'r gair yna, felly dwi'n mynd I alw fo'n grid pro 'ma. Wrth glicio ar y grid yma, dyma'ch dewislen chi mewn ffordd, hwn di'r menyw, dyma lle ydych chi'n dewis pa ran o Google for Education, pa ran o'r G Suite ydych chi eisiau mynd ati. Felly mae gen I nifer o opsiynau. Google Drive, hwnnw ydy y cwmwl. Be sy'n werth I nodi fan hyn, os ydych chi dal yn defnyddio bach neu memory stick neu ryw fath o go symudol, mae hwn wan yn opsiwn gwirioneddol I chi ystyried. Google Drive yn cynnig unlimited storage I chi, so does o ddim cap ar faint o stwff allwch chi storio yma. Mae'r ffaith bod o'r Google, dy ddim yn ei llawer o wahaniaeth, mi allwch chi storio eich dogfennau Word, allwch chi storio eich PowerPoint, eich gwaith Publisher ag ati. So ddim cyfyngiad ar y math o ffeil, y math o folder allwch chi storio yma. So mae hwnna'n rhywbeth i'ch edrych arno fo. Bendant yn hwyluso'r ffordd, ydych chi'n gallu cael mynediad at y gwaith. Mi allwch chi gael access I hwn drwy unrhyw gyfrifiadur. Cyn felly bod gennych chi mynediad i'r we. Allwch chi gael mynediad iddo fo drwy ffôn symudol, drwy tablet, unrhyw ddyfais mewn ffordd sy'n cysylltu i'r we. Google Classroom, da ni'n dod yn ôl at hwn mewn munud. Mae gennym ni wan y tri yma, Google Docs, Google Sheets, Google Slides. Be di hein ydy'r fersiwn Google, Docs ydy'r fersiwn Google o Word, Sheets ydy'r fersiwn Google o Excel, so rhaglen Cynradd, a mae gennym ni Slides y fersiwn Google o PowerPoint. So, fersiwn ar-lein ydy hein, maen nhw mymryn wahanol I rhai ydych chi wedi arfer ar y cyfrifiaduron. Mi allwch chi wneud, yn sicr o safbwynt ysgol gynradd, mi allwch chi wneud mwyafrif o beth ydych chi angen wneud ar y tri peth yma. So mae'n opsiwn yna I chi gan ymlaen I ddefnyddio, beth ydych chi'n defnyddio wan, neu edrych ar Google Docs, Google Sheets a Google Slides I weld os oes yna fodd ych chi ella gyfuno gwahanol raglenni yn fanna. So sgrolo lawr I fymryn rhan, mae gennym ni Google Sites. Google Sites yn ni'n dweud, di'n hoff raglen ni o fewn y G Suite. Google Site, fel mae'r enw yn awgrymu, galluoch chi greu safle we, so creu website. Dydy hwn ddim yn safle we fysa chi yn argraffu ac yn sticio mewn llyfr. Mae hwn yn safle we, os ydych chi'n dymuno iddo fo fod, mi allwch chi ryddhau hwn yn neud o ar gael I bawb yn y byd I weld o. Neu mi allwch chi gadw fo'n lleol, allwch chi gyfyngu hwnnw wedyn fel bod o ar gael I bawb yng Nghymru ran defnyddwyr hwb ac ati. Wedyn, mae creu safle we, so chi'n mynd yn ôl rhyw chydig o flynyddoedd, yn golygu bod rhaid I chi fod yn arbenigwr mewn codio ac yn gallu defnyddio iaith codio HTML er mwyn adeiladu'r safle we. Erbyn rwan, beth sy'n ddeis I weld yma'n hyn ydy, mae creu Google Sites, mae creu safle we ar Google Sites. Bron o bod yr un mor hawdd ydy creu cyflwyniad ar PowerPoint. Felly, os allwch chi greu cyflwyniad ar PowerPoint yn defnyddio lluniau ac yn defnyddio testyn, Os ni'n dweud chi edrych ar Google Sites, mae'n bendant yn rhywbeth felly allwch chi fod yn chwarae gwmpas efo fo. Ffordd gwych allai ddod â cyd-destynau bywyd go iawn i'r dosbarth, yn hytrach a bod ni'n creu llyfryn gwybodaeth am rhywbeth, wel be am ella edrych ar greu safle we fel ffordd amgen o wneud rhywbeth. Gynnon ni hwn yn canol Google Meet, debyg iawn I beth ydych chi wedi bod yn wneud hefo'ch
staff dros yr wythnosau misoedd dwytha, os ydych chi wedi bod yn defnyddio Teams ar gyfer cynnal galwadau fideo, oedd yn yr un ffordd mi allwch chi ddefnyddio Google Meet i fod yn cynnal galwadau fideo. Werth nodi, di hwn ond ar gael i athrawon ac i staff yr ysgol, dydy ddim ar gael i blant fod yn ei ddefnyddio. So mae yna i chi fod yn cydweithio hefo eich cydweithwyr. Felly, os na i sgrolio lawr, chi'n gweld mae'r rhestr yma'n dal i fynd. Sgan ni'n amser i fynd drwy bob dim. Prif bethau fan hyn, Google Forms. Siŵr bod lot yn chi wedi bod neu wedi defnyddio Google Forms rhyw dro yn ei gilydd. Be mae hynna'n golygu ydy ffordd i chi allu creu holiadur ar-lein. Os ydych chi eisiau creu arolwg, ella i weld beth i barn y dosbarth ar rhywbeth, mae Google Forms yn le da i fynd i greu yr arolwg yna. Neu, mi allwch chi ddefnyddio hwn gam ymhellach, allwch chi agor hwn allan fel bod unrhyw berson yn gallu cael mynediad iddo fo. Hynna'n ffordd da os ydych chi eisiau casglu barn rhieni am bethau. Enghraifft, yn y cyfnod yma, lle dyn ni'n trio gweld pwy di'r plant, mae pa rieni sydd ddim bred i gyrru plant yn ôl, ella fysa Google Forms yn ffordd o hwyluso yr sgwrs yna rhwng yr ysgol a'r rhieni, gasglu gwybodaeth. A beth sydd dda efo Google Forms ydy mae'n dadansoddi'r wybodaeth i chi hefyd. Mae'n cyflwyno fo ar ffurf graff, neu mae'n cyflwyno fo ar ffurf tabl i chi wedi ddadansoddi yn hytrach na bod chi'n gorfod mynd drwy 100, 200, 300 o ddarn o papur yn mwyn dadansoddi'r data. Felly, os ydych chi heb ddefnyddio Google Forms, mae hwnna'n rhywbeth yn bendant yn cyfeirio chi ato fo er mwyn gweld sut mae hwnna'n gallu hwyluso. Un beth arall sy'n werth i nodi fan hyn, mi allwch chi greu tasga ar hwn. A beth dwi'n olygu fe hyn ydy profion neu rhywbeth o cwis ar gyfer eich disgyblion. A beth sy'n dda efo hein ydy mae hein yn bethau allu marcio hunan. Enghraifft, os dwi'n defnyddio hwn ar gyfer mathematic pen, neu os dwi'n edrych ar liosi hir efo nosbarth, mi ysdyn ni'n gallu gosod yn hytrach ar gyrru taflen waith adran, mi ysdyn ni'n gallu gosod y gwestiynau ar Google Forms. Plant dal yn gorfod wneud y gwaith cyfrifo ar damad y bapur neu yn ei llyfrau neu be bynnag maen nhw'n ddefnyddio. Mae Google Forms wedyn, os ydych chi wedi gosod hwn yn iawn, mi allwch chi gael Google Forms i farcio'r gwaith ac i roed y marc yna'n fyw wedyn i'r disgybl unwaith maen nhw'n gorffan. Yn hytrach a bod chi'n gorfod wedyn wneud amser i fynd yn ôl i edrych ar y gwaith. So hwnna'n bendant yn top tip i chi cael chi edrych ar Google Forms. Iawn, i ddod yn ôl at Google Classroom o'n. Os ydych chi rioed wedi defnyddio Google Classroom, mi fydd y dudalen yma'n wag. Fel ydych chi'n gweld, mae gennau ddipyn o ddosbarthiadau dwi'n yn rhan ohonyn nhw'n barod. O safbwynt disgybl, does o ddim cyfyngiad ar faint o dosbarthiadau dwi'n gallu bod yn rhan ohonyn nhw. So mi allai gael dosbarth ar gyfer blwyddyn 3. Pam dwi'n mynd fyny blwyddyn 4, mi allai gael dosbarth gwahanol ar gyfer blwyddyn 4. Neu ella bod fi'n mewn grŵp targedu mathemateg, mi allai gael dosbarth arbennig ar gyfer y grŵp targedu yna. Ella bod fi'n aelod o dîm pêl-droed yr ysgol, wrach bod y Google Classroom wedi osod ar gyfer tîm pêl-droed yr ysgol. Felly, does ddim cyfyngiad yn yr ystyr yna. Yr un fath efo athrawon, fel athrawon mi allai fod yn berchen nifer fawr iawn o ddosbarthiadau. So mi allai gael dosbarth ar gyfer fy grŵp maths, allai gael dosbarth ar gyfer y nosbarth cyfa, mi allai gael dosbarth ar gyfer y clwb celf sy'n digwydd bob nos Ferchar, mi allai fod yn aelod o sawl dosbarth. Felly wrth i fi sgrolio drwy'r dosbarthiadau wan, dwi'n wedi agor un o hein i chi gael gweld sydd mae'n edrych. Cyn i fi wneud hyn, dwi jyst yn ddangos, mae hwn ar gael yn Gymraeg a dwi'n ddiolchgar iawn i Llywodraeth Cymru a Hwb a Pete a'r tîm am drefnu hyn ddigwydd. Yn amlwg cynnyrch Saesneg oedd Google Classroom yn reiddiol, a mi allai newid ywan i fod yn Gymraeg. Ac i wneud hyn, ydych chi angen clicio ar eich blaen lythyren, so dwi'n wedi clicio'r G ar top ochr dde yn fan hyn. A wedyn dwi'n wedi ddewis Manage your Google account. Mwyn i fi fynd mewn i'r gosodiadau. Sy'n dwi yn fan hyn, ar draws dop y dudalen, so chi jyst yn teipio'r gair language. Sy'n llafu fo'n gywir, language. Ani. Wnaeth o ffeindio language, data and personalisation i chi. Unwaith ydych chi wedi ffeindio hwn, mi allwch chi glicio add another language, neu mi allwch chi glicio ar y bensel. A dwi'n wedi ddewis Cymraeg. So, teipio'r gair Cymraeg i mewn, mae'n dod o hyd yr iaith a dwi'n clicio select. Unwaith dwi wedi gwneud hyn unwaith, fydd hwn yn ymddangos yn Gymraeg wedyn bob tro. Dydy'r cyfieithu'n bob tro'n berffaith, enghraifft wedi newid hwn i fod yn Google cyfrif ar y top, so ddim cweit yn swnio'n iawn. Ond mae o'n gwneud job andros o dda fel arall. So, sa'n nôl wan i dudalen
Google Classroom. Dwi'n mynd i roed refresh ar y dudalen. A fydd hwnnw'n llwytho Google Classroom yn Gymraeg i fi. Jyst yn disgwyl i hwn dynnu'r gwybodaeth drwad. Dyma ni. So, os sgrolio lawr o'n nôl i'r dosbarth o'n eisiau ddangos o chi. So, dwi'n mynd i mewn i hwn, grŵp cydweithio, dyma enw'r dosbarth. So, hwn yn gallu bod yn bebynnag, so, hwn yn gallu bod yn blwyddyn 6, so, hwn yn gallu bod yn clwb arlunio, so, hwn yn gallu bod yn grŵp mathemateg ac yn y blaen. Dwi wedi galw yn grŵp cydweithio. Felly, dosbarth oedd hwn wedi osod ar gyfer grŵp o athrawon ar gwrs o fi ddiweddar. Ar draws top y dudalen, newch chi weld, mae gennych chi gwahanol tabs. Da ni'n cychwyn, da chi wastad yn lanio ar y ffrwd. Yr ffrwd ydy rhyw fath o drosolwg o'r holl weithgaredd sydd yn mynd ymlaen yn y dosbarth. So, hwnna'n gallu bod yn negas, dwi fel athro wedi rhannu efo'r dosbarth. So, mae hefyd yn gallu bod yn dasg wedi osod fel athro ar gyfer y dysgwyr ac yn y blaen. Felly mae'r peth diweddara wastad yn ymddangos o'r dop y dudalen. Debyg iawn sut mae cyfryngau cymdeithasol, Facebook, Twitter, Instagram ac ati'n gweithio. Mae'r peth diweddara yn dod ar y top. Mae hwn yn gweithio yn union yr un ffordd. So, mi allai ddefnyddio hwn o'n i rannu cyhoeddiad efo nosbarth. Gobeithio fod pawb yn cadw'n hapus ac yn y blaen. A mi allai yrru'r cyhoeddiad yna allan yn pawb wedyn yn y nosbarth i mynd i gael y cyhoeddiad yna. Y prif dudalen ydych chi'n mynd i fod yn defnyddio ar y Google Classroom di'r un canol yma, gwaith dosbarth. A dyma lle mae y gwaith rhannu yn digwydd, a dyma lle dwi'n gallu gosod tasgau nosbarth, a dyma lle fyddwn ni mynd wedyn mwyn gweld ymatebion y disgyblion. Felly mae'r botwm mawr yma ar y top, da chi'n gweld y symbol plus, hwnna'r symbol byd eang bellach ar gyfer ychwanegu rhywbeth, neu creu rhywbeth. A mae gen i ddewisiadau. Y prif beth ydych chi'n defnyddio os ydych chi'n tybio yn fan hyn, fydd y botwm cyntaf sef aseiniad. Felly, dwi'n mynd i ofyn wrth y disgyblion sgwennu dyddiadur. Dwi'n mynd i alw hwn, dyddiadur lockdown. Cyfarddiadau, beth sy'n awgrymu bych chi'n neud y fan hyn, yn bendant yn ystod y cyfnod yma o ddysgu o bell. Gyfle chi fama wan nodi eich meini prawf llwyddiant a unrhyw gyfarwyddiadau ychwanegol da chi eisiau i'r plant i dilyn wrth gwblhau y tasg. Darn yma yn y gwylod ond ar ychwanegu, be allai wneud yn fan hyn ydy, yn union fel sy'n ni'n wneud mewn dosbarth, ni'n modelu beth di dyddiadur da i'r dysgwyr. Yn amlwg, dwi'n gallu eistedd i blino yn y wan ac yn wneud hynny. Felly, mi allai ddefnyddio'r botwm ychwanegu yma. Mi allai ddefnyddio ffeil oddi ar y cyfrifiadur, so dyddiadur dwi wedi sgwennu o flaen llaw, neu mi oes yma'n gallu bod yn fideo ar YouTube, rhywun yn egluro beth sy'n gwneud beth i nodweddion dyddiadur da, neu mi oes yma'n gallu bod yn wbath ar Google Drive, dwi wedi arbad ar Google Drive, neu mi oes yma'n gallu bod yn ddolen yn mynd â fi drwad at safle we sy'n allan di fod yn helpu'r disgyblion yna i fod yn sgwennu dyddiadur o safon uwch. Felly mae bosib i fi fodelu disgwyliadau bod fi ddim wedi eistedd o flaen y dysgwyr. A wedyn, unwaith i'n clicio ar y gair gosod, mae hwnna'n cael ei yrru. Un opsiwn ychwanegol ond, os da ni'n dechrau ystyried pethau fel gwahaniaethu dros y tymor hir, yn sicr mewn sefyllfa arferol mewn dosbarth, da chi eisiau gwahaniaethu'ch gwaith. Mi allai ddewis wan, yn hytrach o gyrru hwn allan i pob disgybl, be allai wneud i dewis amball i disgybl o'r rhestr. Dyma allan grŵp mwy abol athlentog i, ella bod fi eisiau gyrru hwn allan ar gyfer y disgyblion A dy Y, neu mi allai yrru hwn allan i bawb yn y dosbarth. Mae'r hyblygrwydd yna ganddo chi i wneud y penderfyniad. A wedyn dwi'n clicio gosod, a mae hwnna wedyn yn cael ei yrru allan i'r dosbarth i gyd. So fel ydych chi'n gweld, dyma dyddiadur lockdown wedi cael ei gynnwys ar dop dudalen fan hyn. Be allwch chi wneud yn ychwanegol yn fama wan ydy, mi allwch chi fod yn categoreiddio eich gwaith i creu rhyw fath o ffolderi o fewn hwn. Enghraifft Cymraeg. So mae holl dasgau Cymraeg yn cael ei storio mewn un lle, holl dasgau hanes yn cael ei storio hefo'i gilydd ac yn y blaen. Ac i wneud hyn, dwi'n mynd yn ôl i'r botwm creu yma, a dwi'n mynd i greu pwnc. Felly, dydwch am bod ni'n defnyddio, dwi'n gosod tasg celf i'r plant yn ystod y cyfnod yma o ddysgu o bell. Felly, dwi'n mynd i greu ffolder celf drwy ychwanegu'r pwnc. Felly, fydd unrhyw waith celf wan yn ymddangos o dan y gwaith
dan yr enw celf yn fan hyn. So mae'n helpu fi fel athro wan i gadw trefn ar yr holl bethau. So os gynnwch chi un neu ddau o dymedia waith, dim yn lawer o broblem. So os gynnwch chi 10, 12, 20, hanner cant dasga yma, wedyn mae'n gallu mynd chi bach yn dryslwyd. So mae'n help wastad i osod yr pynciau yna. O safbwynt yr athro wan ta, dwi'n gweld wan, dwi wedi gosod hwn, tasg Saesneg, diary model, misodd yn ôl, dwi'n gallu clicio o safbwynt athro, a dwi'n gallu gweld yr aseiniad. Be dwi'n gallu gweld wan ydy gwaith unigol bob disgybl. So yn hytrach na bod fi i gymharu fo'r sefyllfa ddosbarth, so ni'n gorau mynd i'r cwpwr llyfrau, so ni'n gorau dod o hyd i lyfr yr 6 disgybl yma. So ni wedyn ni'n gorau agor o'r llyfr, dod o hyd i'r tudalennau cywir yn y llyfr ag ati. Wel, y gymhariaeth yma'n hyn, allai wneud o drwy Google Classroom, jyst drwy glicio ar yr aseiniad. Fydd yn dangos gwaith D. Hughes fydd yn dangos gwaith H. Williams, jyst drwy glicio ar enw y disgybl. So mae'n hwyluso'r ffordd da chi'n gallu cael mynediad at waith. Be sy'n werth i nodi hefyd, mi gewch chi mynediad i'r gwaith cyn iddyn nhw orffan. Enghraifft o'n, dydwch bod eich disgyblion chi'n gweithio ar sgwennu dyddiadur, wel mi allai fi mewn i gwaith D. Hughes pan wedi gorffan paragraff cyntaf, mi allai ymyrryd wedyn, mi allai adael sylwadau ar y gwaith, mi allai adael awgrymiadau i helpu hi wella safon i gwaith. Yn hytrach a bod yr asesiwn digwydd ar ôl y gwaith. So mi allith yr asesiwn a fod yn wbath parhaus, mi allith ar adborth da chi rhaid ar y gwaith. Mae hwnna'n gallu bod yn broses parhaus yn hytrach na bod yn digwydd fod yn dweud ar ddiwedd y wers. Lot yn deitha fi, Google Classroom fwy addas ar gyfer cyfnod lefel 2. Dydy hynna mewn wir bob tro. Mae bosib i chi fod yn defnyddio hwn. Dwi wedi gweld dipyn o'r cyfnod sylfaen yn defnyddio Google Classroom. Un pwynt sy'n werth i rannu efo chi fan hyn ydy, does dim raid i'r gwaith sy'n cael ei rannu drwy Google Classroom fod yn waith digidol. Be dwi'n olygu efo hyn ydy, sa'n gallu bod yn sialens ffurfio llythrennau yn y cyfnod sylfaen. So sy'n gallu gofyn y dosbarth ffurfio llythrennau drwy ddefnyddio stwff sy'n gynnyn nhw yn eu cegin. So, sy'n gallu defnyddio cyllid y ffyrc, sy'n gallu defnyddio reis, sy'n gallu defnyddio pasta, wbeth sy'n gynnyn nhw'n eu cegin i ffurfio llythrennau. Mae'r athro yn yr athrawes wedi gosod y dasg drwy Google Classroom. Wel, fel ymateb i'r dasg yna wedyn, yn hytrach na gwaith digidol, be fydd y disgybl yn wneud ydy defnyddio ffôn symudol mam neu dad, neu defnyddio tablets yn y tŷ, neu hyd yn oed mynd ar Chromebook neu ar gyfrifiadur, a tynnu llun y gwaith yna wedyn. So, felly defnyddio ffôn symudol, tynnu llun y gwaith, mynd ar app Google Classroom a wedyn mi allai yrru'r llun yna mewn. Felly, rhyw fath o myth ydy am y ffordd bod hwn yn rhywbeth cyfnod lefel 2. Mae bosib ffeindio dipyn golew o ffyrdd i ddefnyddio hwn yn y cyfnod sylfaen. A mae'n rhywbeth, fel dwi'n dweud, yr hyblygrwydd yna bod gynnwch chi gallu dynnu lluniau o stwff a gyrru nhw mewn, hyd yn oed recordio fideo a gyrru'r fideo yna mewn fel ymateb i dasg. Mae hwn yn bosib hefyd. Felly, os ydych chi'n athrawon cyfnod sylfaen, fel dwi'n dweud, mae hwn yn opsiwn i chi bendant dros yr wythnosau misoedd nesaf yma, lle da ni angen bod yn rheoli gwaith wedyn rhwng yr ysgol a'r cartra. Plis unrhyw gwestiynau os gynnwch chi, dwi'n gobeithio bod y tîm wrthi'n brysur yn y cefndir o'n ateb y gwestiynau. Dwi'n mynd i adael Google Classroom yn fanna wan. Dwi'n mynd i tynnu sylw chi'n sydyn at un nodwedd ychwanegol sy'n mewn ffordd yn rhan o Google, rhywbeth yr enw Screencastify. Dwi'n mynd siŵr os ydych chi wedi clywed am Screencastify o blaen, ond y bendant mae hwn wedi trawsnewid y ffordd dwi'n gweithio dros yr wythnosau misoedd dwytha. A beth di Screencastify di ffordd i chi allu recordio eich sgrin a hefyd recordio'ch llais yn egluro beth ydych chi'n ei wneud. Enghraifft o'n, mi allai recordio yn hun yn defnyddio Google Classroom mwyn dangos i chi sut mae'n ddefnyddio fo. Neu, o gyd-destun athro neu athrawes o'n ta, mi allai fod wedi sgwennu model o ddyddiadur, a dwi'n gallu recordio'n sgrin, a dwi'n gallu recordio'n llais i'n siarad dros yn egluro beth yw'r nodweddion pwysica fewn y dyddiadur yma dwi wedi sgwennu. So, mi allai fynd ar syniad mewn fodelu disgwyliadau, lle mynd efo gam ymhellach drwy defnyddio Screencastify. Mae cyfarwyddiadau sydd wedi ddefnyddio fo gyda llaw yn yr ddogfen neu yn yr adnodd da ni wedi rannu efo chi yn y chat. Dwi'n siŵr wneud Hywel ail-yrru'r link yna i chi wan. Yr unig beth efo Screencastify, mae rai chi fod yn defnyddio porwr Google Chrome. Wnaeth o ddim gweithio fe unrhyw beth o'n i bai am Google Chrome, oherwydd yn y pen draw,
un o gynnyrch Google ydy Screencastify. A'r unig beth dwi'n gwneud, mae hwn gallu bod yn ar y deg pan dwi'n gwneud webinars fel hyn. So os ni'n glicio ar yr icon yma, mae'n edrych fatha rhyw fath o saeth pink, a mae yna gamera fideo yn y canol. Fel ni'n meddwl, we're having trouble loading your account info. Reit, dy hwn yn gweithio bob tro mewn Gweminarau. Felly, be fyswn i ddweud ydy, edrychwch ar yr adnodd. Yr unig beth sy'n ei wneud i clicio ar yr icon, mae yna fotwm mawr yn dweud record yna. So, ni'n clicio ar y botwm record, mae wedyn yn cyfri 3, 2, 1, a wedyn dwi'n recordio'n fideo, ac yn dilyn hynny wedyn, dwi'n gallu rhannu'r fideo yna drwy Google Classroom hefo fy nysgwyr. Sy'n rhaid i fi rannu drwy Google Classroom, mi allai gael link i'r fideo, a mi allai rannu hwnna wedyn drwy e-bost, neu drwy Seeso, neu drwy Class Dojo, neu be bynnag da chi'n ei ddefnyddio i ymgysylltu hefo'ch dysgwyr. Felly dyna ni gyda i a Google am wan. So unrhyw gwestiwn, Hywel, dwi angen i atab? Na, dwi'n meddwl bod ni'n gwestiwn, Gwion. Dwi'n meddwl bod Sian a Osian yn brysur iawn yn cefndir yn ateb y cwestiynau. Na ni, llys. Be na i wan? Eitem nesa? Iawn, ni'n mlaen i'r eitem nesa, ia? Iawn, gaf i'r eich ar sgrin yn tafel. Green yn barod. Wel, dwi'n unrhyw gwestiwn sgynnoch chi wan, os ydych chi'n meddwl am gwestiwn hwyrach ymlaen am Google, please postio hwnna drwy'r Q&A. Oce, reit, dwi'n wedi trio beth gwahanol tro yma. Dwi wedi recordio y fideo yma o flaen llaw ac yn mynd i trio chwarae fo i chi rwan. Dwi'n mynd i dynnu'n headphones allan. Dwi'n mynd i bwyso play rwan. Gweithio bod beth yn iawn. Yn dangos sut i fewn gofnodi i GwE, sut i greu adnodd neu sut i greu gwaith i'r plant yn GwE, a wedyn sut i osod y gwaith i'r plant yn defnyddio J2 Homework. Be mae J2 Homework yn gwneud ydy galluogi bod yna rhywle lle mae'r plant yn mynd i jecio pa waith mae'r athrawon wedi osod am yr wythnos yna, neu am y diwrnod yna. Felly beth cyntaf sy'n angen gwneud ydy mynd i'r ddewislen, gwneud yn siŵr cyntaf bod wedi mewn gofnodi, a wedyn mynd lawr i Just Too Easy. Ar ôl clicio hwnna, fyddwch chi'n dod i dudalen tebyg i hon. Fydd hon yn edrych yn wahanol i bawb, bys ni'n dweud. Oce, felly, beth ni'n gallu weld yn fan hyn, rwan, pethau pwysig ni'n edrych arno heddiw, ydy, dwi'n mynd i fewn i fyffeiliau, felly dyna lle mae'r gwaith dwi wedi greu yn byw. Ni'n edrych ar J2 Homework hefyd, a sôn chydig bach am uwchlwytho. Felly, peth cyntaf, na i ddangos beth i potensial J2E a dangos rhyw waith dwi wedi osod i'r plant, neu dyn ni wedi osod i'r plant mlwyddyn un. Felly, dwi'n mynd i fyffeiliau. A yn yma, mae'n waith i gyd, cael ei storio. Dwi'n mynd i hwn gyntaf mwyn dangos chi beth sy'n posib gwneud a gosod i'r plant. Felly, pan mae'r plant yn mynd ar J2 Homework, fydden nhw'n gallu agor y ddogfen yma. A dyma be fydden nhw'n weld yn syth. Felly, fydden nhw'n gallu gweld teitl, beth yw'r dasg, yn y fideo yn gwylod fan sy'n mynd ymlaen i dudalen arall, dyma fo'r gwaith dwi eisiau nhw'n neud. Yn gyntaf, dwi'n mynd i glicio ar hwn fan hyn mwyn dangos mae'n posib gosod llais. Beth sy'n neis efo hwn ydy bod chi'n gallu, bod plant yn gallu clywed eich llais chi. Yn y nofel amcan, mae'n lot o weithgareddau chwaraeon gwahanol yn wneud, yn dweud. Beth ydych chi'n gwneud ymarfer corff o arfer? Oce, so jyst chydig bach fan hyn, so mae hwnna'n un Gymraeg, hwn yn un Saesneg, mae'n y tips yn fan hyn mwyn gwneud y gwaith, a wedyn beth wedi wneud fan hyn wedi gosod fideo mwyn dangos beth dwi eisiau'r plant wneud. Helo plant, gobeithio eich bod yn iawn. Felly mae'r fideo yma yn dangos sut i wneud y gwaith wythnos yma. This video shows how to do... Oce, felly y ffordd dwi wedi wneud hwnna, ni wedi creu'r fideo yma ydy trwy defnyddio mae'r alwedd ar enw Screencastify. Mae Gwion i siarad am hwnna hefo chi. Nes ymlaen. Felly,
y gwaith wedi osod fan hyn iddyn nhw'n wneud ydy cyfri faint o weithiau mae calon nhw'n curo mewn bob 15 eiliad, neu sy'n nhw'n gallu newid hwnna os ydyn nhw'n hoffi. Lle ar hyn o bryd, dwi methu wneud yn byd i'r ddogfen. Mae rhaid i'r unigolyn bwyso'r bwtwm golygu ar y top fan hyn. Wedyn, maen nhw'n cael mynediad i fwy o bethau. So, dwi wedi gofyn iddyn nhw i gyfri, felly swn i'n rhoi rhifau fan hyn, dwi'n yn gwybod beth fysa'r rhifau, fod yn onest o'ch chi. Ond swn i'n rhoi rhywbeth tebyg i hynna. A wedyn, beth sy'n gwneud wedyn, dwi'n clicio ar y tabl, a wedyn clicio ar hwn, mae'r fideo dwi wedi ddangos iddyn nhw yn dangos sut i wneud hyn. A wedyn, mae o'n creu tabl o'r gwaith mae'r plant wedi osod yn hyn. Felly, beth sy'n neis wedyn hefyd ydy bod posib pwyso'r bwtwm yma fan hyn er mwyn rhoi sain arno fo, felly sy'n pwyso sain. Mae posib recordio a dadansoddi gwybodaeth mae'r plant yn weld o fewn y siart. Yn y siart dwi'n gweld fod y guriad calon wedi dyblu a mwy ar ôl rhedeg am 15 eiliad. A wedyn bwyso ychwanegu dudalen, mae hwnna yn cael ei osod yn y dudalen yna. Mae posib newid teitl, wedyn ni fan hyn os ydych chi isio. Bynnag. Dyna fo, felly dyna sut mae creu tabl a recordio'r llais. Mae posib dod â lluniau mewn, nes ydych chi'n mynd i fyma, a wedyn chwilio am luniau, gweithio yn Gymraeg a Saesneg. Cael lluniau o'r iPad, o fewn, mor hawdd hynny, does dim rhaid fynd mewn ag allan, mynd fewn i Google, chwilio am lun, dod yn ôl i fewn, mae'n digon o luniau ar y fachlor fan hyn. Wedyn fysa'r posib iddyn nhw just clicio yn rhywle, dyna sy'n neis am hwn. Efo Word, yr achos ydych chi bach yn restricted, ydych chi'n cael teipio am bob man, lle yn fyma, sy'n plant gallu mynd yn ystod gwaith yma, fel yna lle. A wedyn, cwrs angen y plant neu wedyn, pwyso arbed, a wedyn mae hwnna'n mynd fewn i'r ffeils nhw wedyn. Felly dyna posibiliadau GwE er mwyn gosod gwaith i'r plant. Mae'n mynd yn ôl fan i fy ffeiliau er mwyn dangos un arall. Dyma un arall yn mynd fan gwaith mathemateg patrwm. Mewn i fan hyn. Eto mae'r dasg wedi cael ei osod ar y top fan hyn. Mae'n ambell i air allweddol sy'n helpu'r rhieni fan efo beth ydy patrwm, beth ydy pattern yn Gymraeg, a eto fel hyn, beth ydy'r lliwiau yn Gymraeg er mwyn nhw gael help i'r plant. Yr unig beth mae plant angen gwneud fan hyn, eto, ydy pwyso golygu. Wedyn rwan, sy'r plant yn gallu llusgo y tedis yma i mewn i fan hyn. Fel yna, gwasgu arbed eto, a mae'r gwaith wedi cael ei arbed yn i'w henwen nhw. Felly, dyna ni posibiliadau GwE, a'i nôl rwan i G2 Launch ac edrych ar y darn gwaith cartre. Felly mae hwn yn elfen newydd. Ni'n clicio ar G2 Homework a mynd â chi dudalen tebyg i hon. Dwi'n mynd i llwytho. Dyma ni. Gan hyn o bryd, dyma y gwaith dwi wedi osod i'r plant, sos yma, a wedyn dyma gwaith cartre arall, felly dwi'n gweithio fel, mae 3 dosbarth blwyddyn un yn Dewi Sant, felly mae posib rhannu'r gwaith er mwyn bod athrawon eraill yn gosod gwaith i'r plant hefyd. Felly, gwaith fan hyn ydy, mae'n ei mewn stori Luigi Lemon. Hwn, yn fan hyn, da ni'n gallu gweld, mae dim emojis, dyn nhw, avatars, dyn nhw bynnag ydyn nhw, neu monsters. Mae hyn yn danos y plant wedi cwblhau'r gwaith. So chi'n pwyso'r bwtwm yna, fes o'n datgelu enwau'r plant dwi'n wneud yna heddiw. Ond wedyn, dyma beth yw'r plant yn weld hefyd. Felly mae'n just cyfarwyddyd yn yma, a wedyn gwylwydd y plant gyda'r wneud. Pwyso'r bwtwm yma, a mae'n mynd â nhw i stori Luigi Lemon.
Felly, gwrandewch ar stori Luigi Lemon, cofiwch bwyso'r botwm sgrin llawn er mwyn weld y gyd, just sampl bach fan hyn rwan. Luigi Lemon. Mae'n dweud llun. Ok, felly mae'r gwaith yma hefyd wedi cael ei osod ar, wedi cael ei greu ar, neu'r fideo wedi cael ei greu ar screencastify hefyd. Felly dyna fysa'r plant yn neud, so nhw'n gweld y gwaith maen nhw angen i wneud yn fanna, a wedyn maen nhw'n cael link wedyn syth i'r gwaith, maen nhw'n safio'r gwaith, a wedyn fysa isio i'r athro wedyn mynd i farcio'r gwaith neu roed adborth ar gwaith. Felly, i wneud hynny, ydych chi'n mynd yn ôl i J2 Launch a mynd fewn i tudalennau'r disgyblion. Felly, sy'n ni'n mynd fewn i fan hyn, jyst yn mwyn danos, ydych chi'n cael eich dosbarthiadau fewn yr ysgol. Felly, sy'n ni'n clicio ar un fi, sy'n chi'n gweld gwaith neu ffolderi'r plant. Dwi'n mynd hynny, dwi'n mynd i fynd i sgrin arall a dangos dosbarth ffug i chi. Felly, sy'n ni'n minimisio hwn rwan. Yna i ddifyn hyn, felly mae hwn yn ysgol hwb, mae hwn yn ysgol ffug, er mwyn i chi gael gweld yr un peth. So eto, mae hwn yn Saesneg, ond os ydych chi eisiau newid iaith J2 Launch, neu J2E, chi'n mynd i fan hyn, i settings, a jyst newid yr iaith fan hyn, Gymraeg, mae'n posib i'r plant wneud hynny hefyd. Okay? So wan dwi'n mynd i tudalennau'r disgyblion, union fel ar y llall, a gan fyma mae clas 1, dwi'n gweld yn hyn bod Alice yn gwneud un darnwaith a bod Angharad yn gwneud un darnwaith. Felly, os ni'n clicio ar gwaith Angharad, chi'n gweld drws swigen arno fo. Be mae hynny'n olygu ydy bod yna sgwrs dysgu wedi digwydd rhwng fi ac Angharad. Felly, os ni'n clicio ar ni'n gallu clicio ar gwaith gyntaf i edrych ar y gwaith mae Angharad wedi wneud. Wedyn, os ni'n mynd yn ôl ac yn mynd i'r dudalen yma, clicio ar y bubble, beth ydych chi'n weld fan hyn ydy, mae posib i'r athro, so'r athro sydd wedi gwneud, i roi well done, wrth gwrs os yw'r adborth os ydych chi roed yn dipyn mwy swmpus na just well done, a hefyd mae posib trwy'r bwtwm yma lawr fan hyn, recordio'ch llais, ac yr adborth ni wedi gael yn yr ysgol ydy mae'r plant wrth i boddau'n clywed llais yr athro yn rhoi adborth iddyn nhw, a wedyn mae posib wedyn i Angharad ateb yn ôl hefyd, yr un modd. Felly mae hwnna wedi bod yn andros o llwyddiannus yn yr ysgol ni o ran rhieni yn rhoi adborth yn ôl yn dweud bod y plant wrth i bob yn clywed llais yr athro. Felly, dyna ni rili o ran J2E ac y gwaith. Wan te, oedden ni'n sôn yn y cychwyn bod ni'n mynd i siarad chydig am lle mae o'n uwchlwytho. Felly, os ydych chi eisiau uwchlwytho, chod yr fideos neu unrhyw lun ydych chi wedi dynnu, wrach bod y llun neu'r fideo ddim ar gael ar y rhyngrwyd yn barod, ond beth sy'n posib gwneud ydy defnyddio app J2E, sef J2 Launch, a mae'r bwtwm yna yn ymddangos ar yr app hefyd. A wedyn yn beth sy'n gwneud i pwyso uwchlwytho, dyma'n gofyn chi wedyn i ddewis ffeiliau. Chi'n clicio hwn, os ydych chi ar gyfrifiadur, mae'n gofyn chi ddewis ffeil o fewn y cyfrifiadur fel yna. Ond os ydych chi ar iPad neu iPhone neu unrhyw beth fel yna, mae'n gofyn chi ddewis llun neu fideo o'r camera roll. Felly dyna sydd eisiau gwneud fan'na. A wedyn, be fydd yn digwydd wedyn, unwaith ydych chi wedi uwchlwytho, mae o'n mynd i fy ffeiliau. Unwaith ydych chi wedi uwchlwytho llun neu fideo, bydd o'n dod yn ddangos yn fan hyn. Wrach fysa'r sgrin arall yn well i ddangos yn fan hyn efo'r gwaith yma. Felly'n mynd i uwchlwytho, a wedyn mynd i fy ffeiliau. Unrhyw lun neu fideo yn ymddangos yn fan hyn. A wedyn pam ydych chi'n gwneud gwaith wedyn, ac eisiau chwilio am y lluniau yna, so ni'n mynd yn ôl i J2E5 wan, a mynd i fama. Clicio ar y bwtwm llun. Wedyn hwn ydy y lluniau a'r synnau a'r fideos sydd yn eich ffeil chi, fy ffeiliau. Hwn ydy y rhyngrwyd, a hwn sy'n bethau sydd wedi cael ei rannu gen i chi, hefo rhywun arall.
Felly, os ydych chi eisiau chwilio am y llun, ydych chi newydd i'w chwytho, os ydych chi'n pwysio hwnna ac yn sgrolio lawr, ond yr un mwyaf diweddar sy'n dod ar top yn hyn, hynny'n beth sy'n angen newid yn just dragio fe fewn a newid y maint. Mae hynny'n gweithio ar un fath efo fideo hefyd. OK. Right. Diolch yn fawr. Reit, rhannu sgrifo sydyn. Iawn, dyna'r tro cyntaf, yn dysgu beth newydd promo, tro cyntaf ni chwarae fideo a wedi recordio flaen llaw dros hwn. Dwi'n meddwl bod wedi gweithio dda, gobeithio bod o. Unrhyw gwestiwn am GwE, dwi'n gweld bod ambell gwestiwn wedi dod i mewn yn barod. Please anfonwch unrhyw gwestiwn sydd gennych chi. Y tîm yma'n barod i atab. Dwi'n mynd i rannu sgrin efo chi wan. Da ni'n cyrraedd yr eitem ola, da ni bron iawn yn gorffan. Reit, dwi'n mynd i sôn, jyst i gloi promo wan am wbeth o'r enw Adobe Spark efo chi. Mae'r enw Adobe, siŵr o fod, yn gyfarwydd i chi, os ydych chi wedi defnyddio, cefwch chi wedi clywed am beth o'r enw Adobe Photoshop yn y gorffennol, ffordd i newid lluniau edrych wahanol gan y blaen, lle bod chi wedi defnyddio Adobe Acrobat Reader ar gyfer agor PDF. So mae'r cwmni yn o'r enw Adobe bodoli ers cryn dipyn amser. Adobe Spark yn gynnyrch, dim yn newydd, mae'n bodoli ers 4, 5, 6 mlynedd illa. A mae o bellach yn rhan o hwb, a mae hyn ers chydig o wythnosau. Mathemateg pen i chi fan, mae cyfri Adobe Spark yn costio £10.50 i bob un defnyddiwr bob mis. Felly, y sym y fan hyn ydy gweithio allan yn y blant yn eich ysgol chi, lluoswch hwnna fo £10.50, lluoswch hwnna wedyn efo 12, dyna wedi cos blynyddol Adobe Spark. Sbarwch chi'n neud y mathemateg, mae'n andros o ffigwr mawr drwy Gymru fel chi'n ddychmygu. Mae'n dangos i fi bod Llywodraeth Cymru a tîm hwb yn amlwg yn meddwl bod y potensial mawr hefo Adobe Spark. A dwi mond i defnyddio ambell waith yn ddiweddar i drio chydig o bethau i weld sut mae'n gweithio. Be sy'n ni'n deud ydy bod hwn yn caniatáu i chi wan symud eich cynhyrchiadau, dwi'n sôn o'n am eich posteri, eich gwaith graffig, unrhyw fideos ydych chi'n greu ac yn y blaen. Dych chi'n gallu symud hynna i'r lefel nesaf yn yr ystyr, dych chi'n gallu dod o stwff lot fwy proffesiynol, yn hytrach bod chi'n gorfod mynd ar Google Images a wedyn rhoi copy a paste, a mae'r llun yna o ansawdd yn adwy, mae wedi pixelatio am glir ac yn y blaen. Mae'r gwaith yn syth bin wedi edrych yn amproffesiynol. Wel, mae Adobe Spark yn caniatáu i chi bontio'r bwlch yna. Mae yna filodd, canodd o filodd yn siŵr o fod o lyniau, mae allwch chi ddefnyddio, mae yna clipio sain, fideos, mae yna gerddoriaeth cefndirol allwch chi chwanegu. Mae bob dim yn rhydd o hawlwraint, so mae'n copyright free. Mae hynny'n golygu felly, chewch chi ddim ffein am ddefnyddio gwaith rhywun arall neu am ddefnyddio llun, os gynnoch chi ddim hawl i ddefnyddio ac yn y blaen. Felly ddod o hyd i Adobe Spark, da chi mewn gofnodi hwb, mynd i chi weld o'n Adobe Spark yn ymddangos yn fan hyn ar yr ochr dde. Dyn nhw chi wedi agor Adobe Spark. Mae yna gwahanol elfennau rhan Adobe Spark. Mae gennych chi wbeth o'r enw Adobe Spark Video, sy'n amlwg ffordd o greu fideo. Mae gennych chi Adobe Spark Page, ffordd o greu mewn ffordd i fath o dudalen ar y we i gyflwyno gwybodaeth. A mae gennych chi hefyd Adobe Spark Post, y ffordd o greu delwedd neu infograffig, graffig i gyflwyno gwybodaeth. Felly, yr unig neges sy'n ni'n rannu fan hyn wrth sôn am Adobe Spark ydy mae o'n wbath gwahanol i chi fod yn ystyried wan fel athrawon. Yn hytrach na bod ni allan gyrru plant i gyflwyno gwybodaeth mewn ffyrdd traddodiadol, so bod nhw'n mynd ar Publisher i greu pamffled neu'n hytrach a bod nhw'n mynd ar PowerPoint i greu cyflwyniad, wel mae yna bellach lot o ffyrdd gwahanol allu nhw gyflwyno gwybodaeth. Adobe Spark Video yn cynnig ffordd i chi fod yn cyflwyno testyn a lluniau, bod yn cael ei gyflwyno ar ffurf fideo, bod y wybodaeth cael ei rannu yn slick ac yn eitha llyfn, hefo cerddoriaeth gefndirol i adio chydig bach o deimlad gwahanol i'r fideo. Mae Adobe Spark Page yn galluogi chi gyfuno gwahanol adnoddau sy'n bodoli ar we, hefo testyn a lluniau
a fideos ag ati, so mae hwnna'n ffordd gwahanol eto gyflwyno gwybodaeth. Os ydych chi eisiau cyflwyno gwybodaeth data neu gwybodaeth byr, neu os ydych chi eisiau cael plant i greu stwff o ran diogelwch ar y we, beth yw'r prif negeseuon i rannu, mae Adobe Spark Post yn ffordd da i greu yr delwedd yna sy'n cynnwys y wybodaeth, yr infographic. Wedyn, bendant mae hwn yn rhywbeth i chi edrych arno fo. Mae yn mynd i helpu chi fel ysgol hefyd o ran sut ydych chi yn rhannu gwybodaeth. So yn hytrach yn bod ni'n rhannu llythyr yn egluro bod yna drip bolio 10 i blwyddyn 6 diwedd Gorffennaf, wel allan ni gyflwyno hwnnw ar ffurf graffig yn lle. Allan ni wedyn yrru hwnna allan drwy Google Classroom, mi allan ni yrru hwnnw allan drwy e-bost, neu drwy neges i rieni ag ati. Wedyn mae o galluogi chi wan fod yn fwy creadigol, a beth sy'n dda i ddeud yn fan hyn, dim yn andros o rhwydd i chi fod yn creu. Mae'r delweddau i gyd ar y rhaglen yn barod, so ti'n rhaid i fi fynd i chwilio am lun i roed ar ymhoster bol y 10. Mae yna lyniau canodd y filodd yn bodoli yma'n barod, felly dwi'n gorfod gadael i Google Images i fydda'r llun, dwi'n gorfod gadael i ffeindio'r cerddoriaeth cefndirol yna. Dydw i ddim yn gorfod gadael mwyn dod o hyd i wahanol bethau. So mae hwnna'n gryfder mawr yn Adobe Spark. Os ydych chi hefo diddordeb dysgu mwy yn hwn, chos gynnon ni'n amser i edrych arno fo heddiw, mae Llywodraeth Cymru, y Tîm Hwb, wedi bod yn cynnal Gweminarau, a wrach bod rhain chi wedi gweld hein yn barod. Gweminarau yn canolbwyntio ar un agwedd ar y tro. So mae gennych chi hanner awr yn canolbwyntio ar Adobe Spark Video, gennych chi hanner awr yn canolbwyntio ar Adobe Spark Page ac ryw fath o post. Dyna sy'n un awgrymu ydych man cychwyn chi. Bendant, dyna lle nes i ddysgu'n mwyaf y gwybodaeth, y prif wybodaeth am sut i ddefnyddio rhaglenni yma. Wedyn, mae manylion yna wedi cael eu cynnwys yn y ddogfen neu yn yr adnodd da ni wedi rhannu hefo chi yn ystod y sesiwn. So fel dwi'n siarad, dwi'n siŵr wrth Hywel rannu y ddolen, y link i'r ddogfen yna eto. Dwi'n mynd i orffen braw yma ar y ddogfen ei hun. Mae hon wedi cael ei chreu'n digwydd bod ar Adobe Spark Page. So ffordd, fel yn dweud, ffordd i chi gyflwyno gwybodaeth ydy Adobe Spark Page. Tudalen ar y we ydy hon. Mae'n cychwyn efo Google for Education. Mymryn o gefndir i chi o beth i Google for Education. A wedyn, mae'n mynd i chi drwad wedyn i gyfres o fideos. Links ydyn nhw, so drwy glicio ar hein, eitho fynd â fi i dudalen hwb, ac ar y dudalen yna wedyn mae yna fideo yn bodoli sydd yn dangos chi er enghraifft creu dosbarth yn Google Classroom. So os dwi'n cychwyn o'r cychwyn, erioed wedi ddefnyddio fo blaen, mi allai glicio ar hwnna er mwyn gweld sut i greu dosbarth. Ryw fath efo creu aseiniad, so dwi wedi creu nosbarth wan, cam nes wedi creu aseiniad ag ati, a yna fideo yn fan hyn sy'n gallu helpu chi. Ryw fath o'n Google Forms, ryw fath efo Google Sites, a wedyn cymorth ychwanegol ar y gwylod yn fan hyn. Mae gan Google a Microsoft hefyd, mae gennyn nhw safleoedd we ffantastig, a mae'r Google werth chi weld, y Google Teacher Centre. Mae werth chi fynd ar y Google Teacher Centre, so chi'n teipio hwnna mewn i Google, na chi ddod o hyd iddi. Beth sydd gennyn nhw'n fan hyn, di cyrsia ar-lein. A beth dwi'n olygu efo cwrs ar-lein, di cyfres o weithgareddau, cyfres o fideos o adnoddau, chi ddilyn ar eich liwt eich hun. A mae'n di cael ei enwi First Day of, a wedyn enw'r cynnwyr, so First Day of Google Classroom, First Day of Google Slides ag yn y blaen. Dyma lle nes i ddysgu bob dim dwi'n wybod am Google Classroom a Google Slides ag yn y blaen. Bendant, mae o werth chi fynd yna edrych os ydych chi'n cychwyn o'r cychwyn, ond hefyd os ydych chi'n ddefnyddwyr mwy profiadol, mae yna bethau yna allwch chi ddysgu hefyd. A wedyn mae gennych chi wybodaeth am Gweminarau sy'n trafod offer Google. Dyma'r drefn drwy gweddill y ddogfen, so Office 365, yr un drefn, fideo sy'n helpu chi gychwyn, cymorth ychwanegol, y Gweminarau. Mae car ymlaen wedyn Screencastify, cyfarwyddiadau a adnoddau helpu chi ddefnyddio Screencastify. Ar y fath o Adobe Spark ac i orffan wedyn hefo Flipgrid. A mae Hywel wedi ychwanegu J2E yn hwn hefyd. So mae yna webinars, mae yna adnoddau a fideos yn bodoli yn fan hyn. Felly, gewch chi ddefnyddio'r ddogfen yma fel y mynwch chi. Os ydych chi wedi gweld rhywbeth pnawn yma, ydych chi'n meddwl sy'n andros o ddefnyddiol i chi yn ôl yn eich dosbarthiadau, neu helpu chi gefnogi cyfnod yma o ddysgu o bell, fel da ni'n symud mewn i ddysgu cyfunol neu blended learning dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Dwi'n gobeithio bod chi wedi gweld rhywbeth ella fysa yn helpu chi i gefnogi hynny
a cefnogi'r cysylltiad yna rhwng y dysgwyr a chi yn eich dosbarthiadau. Un beth i ofyn cyn i chi adael, gai ddiolch i pawb sydd wedi cymryd rhan pnawn 'ma. Diolch yn fawr iawn i Hywel am ei gyfraniadau fo, diolch i Pete, a diolch mawr iawn i Sian ac Osian sydd fod yn brysur yn ateb eich cwestiynau chi. Fel dwi'n gofyn, mae 53 cwestiwn wedi cael ei yrru yn ystod y pnawn, sy'n andros o lot. Dwi'n meddwl bod nhw wedi cael amser i ateb y mwyafrif o'r cwestiynau yna. Cyn i chi adael, dwi'n newydd rannu link ar yr Q&A i ffurflen adborth. Da ni'n awyddus iawn i ddysgu fan. Ydy'r math yma o weithgaredd yn gweithio? So ydy'r Gweminarau heddiw, dydy bod yn hawdd i chi gael mynediad ati. Ydych chi wedi gweld y math yma o sesiwn yn ddefnyddiol? Dwi eisiau syniadau gynnwch chi sgolwch dda. Be fysa chi'n hoffi yn y dyfodol? Enghraifft o'n, os ydych chi eisiau wbeth sy'n canolbwyntio, dydyn ni just ar un rhaglen, so bod ni'n cael awran neu hanner awr yn edrych just ar Flipgrid, neu ydych chi eisiau sesiwn yn edrych ar wbeth yn arbennig enghraifft, dwi'n gwybod bod ni'n sbio ar y deunydd dysgu proffesiynol sydd ar gael. Plis rannwch eich syniadau drwy'r Google Forms. So mae'r link newydd cael ei rannu yn y Q&A hefo chi. A gai ddiolch yn fawr iawn. Dros 160 yn chi wedi gwylio pnawn 'ma. Fel dwi'n dweud, dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau, gobeithio bod chi wedi gweld hwn yn ddefnyddiol. Unrhyw sylwadau, plis gadwch nhw yn yr ffurflen adborth. Unrhyw gwestiynau, mi fyddwn ni yma am ryw 5 munud eto, os ydych chi eisiau gyrru cwestiwn. Felly, diolch yn fawr iawn i bawb, a dwi'n gobeithio welwn i chi eto rhyw dro yn fuan.